media mafia gundaras bahini prok khalai phayoi sini samo laika sar bongni bagai song report laika in future o teraro ang khaklayo kahamno sakti sang khakaham pirokte ahino jatra ja youtube ar jatra ja khloge abo 15 lakh borona youtube talok laika no kamunai ba nongni channel bahain khamai sumben ba borok khoroksa youtube talok ka norok sadharan parani nangmungya borok youtube talok news channel ni gosibi tong ka ba 15 lakh borona training phurunge youtube talok repuru ka norok borok thanglai ja norok ya dongor tv daily koktun tam news hinmarok norok biang kok tongnai azarabo kaireng tv hinmarok norok biang tongnai amti tang dei media o nongno sabo nainai sab follow khainai future ro sabo follow khaijak ba je samung kaham awai mung kaham update sengcharo dunia o tamung to norok bobishoto